Jackie Taylor ydw i, a dwi'n gweithio fel swyddog datblygu yn Canolfan Cymraeg i Oedolion, Canolbarth Cymru. Wel heno, da ni yn Ysgol Penweddig. Mae yna ddysgwyr yma, pob lefel, a Chymru Cymraeg. A maen nhw'n gwneud mince pies, a mae'r bwyd yma yn mynd draw i'r hen goleg lle mae gennym ni noson canu corolau. Gwneud mince pies gyda chrwst blas oren. So, rhywbeth gwahanol. Maen nhw'n dilyn research o Gymraeg, so mae'n gyfle i ddysgu termau newydd hefyd. We came to university here and we're in Wales, so you know, why not learn Welsh while we're here? Thomas dwi, a dwi'n dod o Lydaw. Felly dwi'n siarad Llydaweg. A dwi'n yma yng Nghymru i ddysgu Cymraeg hefyd. Yn iawn. A coginio hefyd. Rhannwch yn dri, iawn? All di rolio peth allan fyna. Mwy o flawd ar y bwrdd. Helen dwi, dwi'n dod o Australia yn wreiddiol, ond nawr dwi'n byw yn Aberystwyth. Hayley dwi, dwi'n dod o Swydd Efrog yn wreiddiol. Mae yna gymysgedd o bobl, mae y ddwy ferch yma jyst wedi dechrau, wedi gwneud llai na flwyddyn, ac wrth gwrs dwi wedi bod yn trio dysgu'r iaith ers bron iawn i 20 mlynedd. Felly mae rhaid gwneud i gyd i'r ffwrn o fewn y munudau nesaf. I'd say, well, we know a lot of cooking words now. Yeah. We've learnt that star is seren. Seren. Toisto. Popty, oven. Obviously. Or fern. Learn to say sugar icing, which I think is very nice, and that that you get to shine your pastries afterwards, sgleiniog. So it's all very helpful. Mae'n mince pies yn blasus iawn, bendigedig. O, mae wedi bod yn noson wych heno, criw da wedi dod ynghyd a tipyn o ganu. Felly na, mae wedi bod yn ffordd eitha da o ddathlu Nadolig yn dod. Mince pies neis? O, mince pies ffein iawn, i clywed bach o frandi yn rhai ohonyn nhw fyd.